Rahmatullah. Ó mori giyói hoiyó de manúic zibá asó, Allah more aijjó ziyata raikké. Toh ehón tuñí maincóre hoóiyore bicí dua goijjó molla. Manúic ókkole bicí more muhábbot goré, bicí dua yó goijjé. Tuáñr zoriya mor háyator rosí aró lamba óiye fán lager, ehón tuáñlla ki di beça forer yián hoó. Setana gula di beça. Ata hañsá hono endilla gom sis nái. Toh mone hoó de aijja ekkena diyan setana gula háibolla. Toh setana dana yó uzu goró, cetta goró. Há, ekkena gorí ere. Zibáre Allaye no mare, manúic íba honodin no more. Bar bar hoói de beggúnore, sirif moot Allah bade kiyé gorí no fare. Allaye mootolla amor dile íba moribó de. Maincé hoóiyore, maincé mariyore zodi mori faitto, moitto, tóile duniyar mazé beggúne hoóiyore beggúnore mari felaito. Allaye zibáre amor goré híba more de, tuáñra yá óile biccác goró. Yá óile biccác goró, Allar amorot mazé guñça duniyai, akérot, aiyédde zindigi, giyói de zindigi, ín beggún eçe bútore. Mogor añára Allaré mani, nomás dua yó fori, nizor apna zagar mazé no táki, no táki. Foicá foille, mosibot foille, foicá foille nizor gá nize gorí fari de yían, mosibot foille Allaye ziyán goré yían eri, añára yían hoói. Tetalla dase yó óile ekin goró, kissú dase endilla ekkán ham goró, ziyánor zoriya bekkúne jonnotot zai faro de héndilla. Toh honi kissú zodi mone hoó de óile, gom dohón endilla gom fataiyé de no faira. Aijja ekkena gorí ere. Ibá haçi loile gom de. Só fata neele ruwa. Ín añárattú háiyore adot toiya ekkena. Muringga. Dana gula dórer hísab uwa. Toh hono bái endittú zodi muringgar fata laile, yót aiccó. Aijjó no mori hísabe onoráre gono gono mesej di fetháidde. Ziyán ammade aññí ziyata así de yían ekká bec maincé zane fán, bicí fuañijja ainjja ókkol, murubbi ókkol, zinore aññí izzot ehteram gorí, dase hítara ar decór ham goróinna ókkol, toi koumor ham goróinna ókkol, manúic ín bekkúne sinta gorédde. Koumor ham goróinna mori giyé zagói en hoór. No more, no more. Allah zetókkonot mare, etókkonot more de. Tuáñra yían no táijjo, more de yían Allar ham. Hayat, moot, rizik, hedayot, ín Allaye de de, Allaye loi zai fare de yían. Tuáñra bekkúne ekin goró. Ar ze manúic óiye, dase añár mootor hóbor diyó, tuñí bái kofonor hoor no di feçó étallai. 4 baze moijjé en hoiyó, toh eçe firista ókkole hoór. Ei hotán tuáñlla ari, firista ókkole hoór de, tottú beínna 6 baze modorasar fuain loi za foribó, tui eçe ká boi roiyós. Te mui sóore sóore aiyóre fuain loi zomot de ottót, ar decítta arailla farailla iye dekér, e ki tuñí hoborstánot noó né ki en hoór. Toh tuñí arbar zodi endilla hóbor doó de óile, tuñí hámaká giya goijjó. Kofonor hoor uddá fóñti di beçáiyo. Allaye tuáñre hedayot gorók bas. Eddin tuñíyo moribá. Yíanolla bóli Allaré dhoor. Allaré zeéngorí mata foré, eéngorí mato. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.